Шүлмәк башлы кәжә. Кәжә бер көнне кухняға керді. Шүлмәк түпіндә апара күрді. Ашым деп ашығып тықты да башын. Кері шығарып, ник бір ол алсын. Нишләргә білмей. Шүлмәкні болғый. Харап болдым бит, харап болдым дей. Қойдасың ішік, шығым де нешік. Шүлмәк түбінде болмай бит тишіп. Анда да шапты, мұнда да шапты. Күшке-күшке ол ішікне тапты. Ішік алдында ерген бар халық, башта тұрды да қораптан қалып. Кәже тұрған көріп қаршыда, бұтларын шабып, күлді барсы да. Кәже бік яқшы, хайласын тапты. Шүлмәкні жерге бәрді даватты. Яқтырып кетті, дүния ялт етті. Инде урлашмам, деп ол ант етті.